Muhammed Mustafa كان شفيع عبا وفاي كان محمد مصطفى كان قلوب شاهي لطيف كان خامته شبه اليف مسكن دنيف الروضة شريف كان محمد مصطفى مسكن دنا الروضة شريف كان محمد مصطفى كان قلب شاهي كرام كان صاحبي ببيت الحرام جبرائيل بسلام أن كان محمد مصطفى جبرائيل لك سلام كان محمد مصطفى اي دردك دلي مداهي درماني وين الروضات يا اي دردك دلي مداهي درماني وين المدينة يا اوي كان محمد مصطفى المدينة يا أوي كان محمد مصطفى اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. على محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xuşk û birayên hêja, silavê Xwedê li we, hêvîdarin ji Xwedayê mezin ku win di xweşiyê de bin, di xêrê de bin, di taeta Xwedê de bin înşeallah. Wekî ku ji we re melûm e îro exlebê misilmana nas dikin ku 12ê Rebî'ul Ewwel roja rojbûna pêxemberê me Muhammed aleyhi selatu weselam. Bi vê munasebetê me jî xwest ku em xizmetekê bikin, em beşdar bin di nav miletê xwe de ku em hin sohbet bikin, zikrê pêxember aleyhi selatu weselam bikin. Bêguman wê Seydayê Mela Xalid jî wê bi me re bê, yanî ku hinek qesîde, hin medîhe li ser pêxember aleyhi selatu weselam. Lê berî wî jî Seydayê me hêja û mamostê me Seydayê Mela Şafî, Xwedê Teala me mehrûm neke ji ilmî wî ne, Xwedê Teala bereketê bixe emrî wî de, ew jî wê bi me re bê. Seydayê me tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bi Şêxê Delal, Xwedê Teala ji te razî be, Xwedê Teala vî xizmeta te mezin bike li cem xwe înşallah. Ez jî dibêjim Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillah Rabbil Alemin, ve selatu ve selamu ala Resulina Muhammedin. Hemd ji Xwedê re be, selat û selam li ser Muhammed aleyhi selatu ve selamê ku Xwedê Teala di heqê wî de gotiye ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Min tu neşandiye, min tu şandiye bi pêxemberî, min tu neşandiye illa min tu bi viya şandiye, min şandiye ku tu bibe rehmet ji temamê alemê re. Yani Muhammed aleyhi selatu ve selam ji vê ayetê tê zanînê. Rehmet ji temamê alem û îns û cin û heywan û yanî ji alemê re sebeb e. Di ayetekî din de ji Xwedê Teala di heqê wî de gotî we inneke le ala xuluqin azîm zaten ji tu li ser exlaqekî herî mezin î Xwedê Teala jê re gotiye tu li ser herî exlaqekî mezin î ê zaten ji şandina pêxemberan ji şandinan kitêban tê zanînê dîn pêxember şandin ji bo temambûna exlaqê çer pêxember salatu weselam gotiye innema buistu liutemmime mekarimel exlaq ez hatime şandinê ji bo ku ez exlaqê baş exlaqê mekarim baş qenc ez temam bikim nav xelqê de ew Muhammed aleyhissalatu vesselamê ku sebebe ji bo exlaqê baş ra û em selat û selamê Xwedê ser tînin ji hatina wî re jî em bîranîna wî jî em dikin em hatina wî jî nîmetekî mezin dizanin ji wî nîmetê re jî şukir rojî ji meriv dikarin bigirin îhtîfal ji meriv dikarin bikin ew merivê ku dibêjin mewlûda mewlûd kufr û nizam filan em li ser wê eqîdê ninin meriv dikarin îhtîfala mewlûda pêxember bikin behsa pêxember bikin hatina pêxember bikin û neh guneh ye û xêr e sewab e. Belê. Seydayê min te îşaretekî ecele li wê meselê kir. Em jî dixwazin ji dost û heval û ehbaba re jî bêjin êno yanî exlebê musulmana ê ku îro yanî nas dikin ku duwazdehê meha Rebî'ul Ewwel roja mewlida pêxember eleyhi selatu weselam. Evna qewlekî ulema ye, lakin gerek bizanibin jî di eynê weqt de inu roja mewlida pêxember eleyhi selatu weselam cihê xîlafê ye. Yanî thabit nîne ku yan jî ne muttefeq e ku roja duwazdehê Rebî'ul Ewwel roja wîladeta pêxemberê me ye Muhammed eleyhi selatu weselam. Tiştê ku li cem me sabit e sala wî ne û roja wî ne. Roja ku wîladeta Pêxember eleyhî selatû weselam tê de çêbûwe roja duşembê ye. Ew jî hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam jî ji me re hatiye, ji me re thabit kiriye ku roja duşembê roja wîladeta Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam bersiv daye li ser sualekê ino çima tu roja duşembê rojî digirê, fe Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye zake yewmun Wulidtu fîh, evna rojeke ez tê de çêbûme. Fe roja duşembê thabit e ku Pêxember eleyhî selatu weselam roja wîladeta wî ye. Sal jî ew e ku amul fîl e. Ew sala ku Ebraha fîlê xwe anîbû xwest ku Ka'ba muşerref bidê erdê. Ev her du nuqte thabit in. Lakin kujan heyve jimara rojê di dimnê heyvê de Ev na jî hemî jî cihê xîlafê ye li cem ulema a. Sebebê vê xîlafa ha jî ji ber ku yanî civaka ereba wextê ku Xwedê Teala Pêxember eleyhî selatu weselam daye dinyayê nizanîbûn ku ev zarowê hana sibe wê yanî şe'nekî gelekî mezin jê re çêbibe. Ji ber vê yekê ulema ketine xîlafê de ka gelo Pêxember eleyhî selatu weselam Rojbûna wî na di çi rojê de ye? Qismek ji ulemaa dibêje rojbûna Pêxember eleyhi selatu weselam di roja duşembê de ye, Amul Fîl, duwazdehê meha Remedanê. Qismek ji ulemaa dibêje rojbûna Pêxember eleyhi selatu weselam roja duşembê, Amul Fîl, di meha Seferê de ye. Qismek ji ulemaa dibêje roja bûna Pêxember eleyhi selatu weselam Roja duşembê Amul Fîl di duwê meha Rebî'ul Ewwel de ye. Qismek ji ulemaa dibêjê roja duşembê Amul Fîl heştê meha Rebî'ul Ewwel. Qismek ji ulemaa jî dibêjê di roja duşembê Amul Fîl nihê meha Rebî'ul Ewwel. Qismekî dî jî dibêjê roja duşembê Amul Fîl Dihê meha Rebî'ul Ewwel û qewlê ku ji we re me'rûf e, qewlê ku ji we re naskirî ye ku roja duşembê duwazdehê meha Rebî'ul Ewwel de ye. Ev hemî jî cihê xîlafê ye, yanî ji bo xatirê ku hûn bizanibin em musulman hezkiriyê Pêxember in eleyhî selatû weselam ne hema roja duwazdehê meha Rebî'ul Ewwel li cem me roja rojbûna Pêxember e eleyhî selatû weselam. Hemû rojên salê Roja ku mirovê misilman spasiya Xwedê Teala bike, şikurdar be ji Xwedê Teala. Li ser vê nîmeta hay herî mezin ku em kirine ummeta xeyrul beşer Muhammed aleyhi selatu weselam, çawa ku Seydayê Şafiî berî niha jî anî ziman, ayeta Qur'ana pîroz, Wema erselnake îlla rehmeten lil alemîn, di zimanê erebî de ji min zêde ye Seydayê Şafiî rûniştiye, qaîdekî heye, Wema erselnake îlla rehmeten lil alemîn, Evna tê naskirin di zimanê erebî de, di zimanê nehwê de jê re tê gotin edatu hesr yanî bes, tenê. Ya Muhammed me te şiyandiye ji bo xatirê tê û ji alemê hemikî re. Ev bo mesela ku hûn nas bikin kîjan roj roja wîladeta Pêxember eleyhi selatu weselam ku cihê xîlafê ye. Nuqta di duwa ku ez dixwazim bên me ziman, Ew nuqta ku Seydayê Şafiî îşaret kir bal gelo îhtîfala bi wîladeta Pêxember eleyhi selatu weselam û hin dibêjin bîd'e ye û hin dibêjin ne bîd'e ye. Bere ji bo xatirê ku ji we re naskirî bê, ji ber ku elhemdulillah di Îhya TV de em hewl didin ku em yanî ne xelkê yan jî nerînên xelkê em bişkênin yan jî em xelkê bi haşa rezîl bikin. Bêgoman nerînekî qismekî musulmana heye ji ulemaa heye dibêjê go îhtîfala musulmana bi roja mûlida pêxember eleyhi selatu weselam bîd'e ye. Ev gotin mewcûd e. Ev Seydayê Mela Xalid tu bi xêr hatî. Serçava Xwedê bername we bi xêr ke. Serçava Seyda ez xulamê we me Xwedê ji we. Razî bê. Duwazdehê meha Rebî'ul Ewwel te pîroz bê li me pîroz bê li hemû musulmana pîroz bê înşallah. Amin we jî pîroz be înşallah Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te razî be înşallah. Wekî ku me îşaret kir qismekî ji musulmana heye ev qismê musulmana bêguman medarisê wa hene, feqhê wa hene, ulemayê wa hene, melayên wan hene dibêjin ku îhtîfala mirovê musulman bi mûlida pêxember eleyhî selatû weselam bid'ek e û ev bid'etekî ne cihê xwe de ye, ne dirist e we kullu bid'etin dalale. Ji bo xatirê ku yanî em bi hurmet û rêz jî em diaxivin, bêguman ji we re naskiriye ku ev cemaet tê naskirin di nav civaka musulmana de bi wehabî, bi selefî ka bê hûn çi nava li wa dikin. Muqabilî wan jî cemaetê me yê dî jî hene ku sofî ne ku dibêjin ne îhtîfala bi mûlida pêxember eleyhî selatû weselam ne bid'e ye û caiz e û dirist e. Em nakevne tefasîla de ji ber ku behweriya we ji Xwedê bê ne ku ez û şafiî em biaxivin ku 100 şafiî niha hazir bibê em ji biraderên wehabîya re bêjin dirist e ne bid'e ye li mû şafiî guhdar nakin yan jî eynî weqt de em ji biraderê me yê sofîya re bêjin em dike ku Ew şirkiyat û bid'iyatên ku di we re derbas dibin gerek hûn nekin, li me guhdar nakin. Ji ber vê yekê em ne reddê ne li wehabiya dikin û em ne reddê li sofiya dikin. Em dixwazin wekî qaîdekî ji biraderê me yî misilman kesê ku li me guhdar dikin, hûn karibin van mesela xweşik fêm bikin. Ji deqekê de yan jî bi kurtayî ku ez bêjim, bid'e du qismê xwe hene. Bid'e wextê ku em dibêjin bid'e du qismê xwe hene. Bid'etek heye di dîn de, bid'etek heye di îbadetê de. Ev cihê îttîfaqê ye li cem selefiye û li cem sofiye û li cem wehabiye. Bid'eta di îbadetê de heram e. Ji ber ku her bid'etekî dalalet e. Temsîla wê ne, yanî eger mirov rabê mûlida Pêxember eleyhi selatû weselam çêkê û di behweriya wî de, di eqîda wî de ku ev mûlida hane îbadetek e, Xwedê Teala li ser me ferd kiriye, ev îbadeta mûlidê wekî îbadeta limêjê ye, wekî îbadeta rojîgirtinê ye, Bêgoman ev însanê bi vî rengî, bi vî rengê behwerî ketiye şaşiyekê de, ketiye kêmasiyekê de, ev ne bîd'etekî ne caiz e û cihê îttîfaqê ye li cem selefiye û li cem sofiye ku ev bîd'etekî ne meqbûl e ji ber ku îbadat Qaîdekî me şer'î heye, em dibêjin îbadat tewqîfî ne. Me'na gotina tewqîfî ne yanî îbadat Xwedê Teala ji me re dadixê dibê vî rengî bikin. Fe ji we re xuya bê bid'e qismê ewil eger mirov bid'etekî di dîn de çêkê û ev gotina ku ez ji we re dibêjim hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam pê heye ji me re daye xuyakirin. Demê ku Pêxemberê me eleyhi selatu weselam dibêjê, Men ehdese fî emrîna hâzâ, yanî di dîn de eger mirov bid'etekê çêke ev bid'ete hana delale ye. Muqabilî wê ne wextê ku bid'et ne di dîn de bê, bid'et ku ne di îbadetê de bê, hinganê bid'etê teqsîmkirin du qisma, ya bid'etekî hesene ye ya bid'etekî ne hesene ye. Mesela mûlida Pêxember eleyhi selatu weselam eger mirov îtîqad bike eger ev mûlida hana wekî îbadetekê ye, îbadeta li mêj û rojî girtinê ye, bê goman ev însanê hana kete şaşiyê de. Ema îbad ema îhtîfala me, kêfxweşiya me bi mûlida Pêxember eleyhi selatu weselam navê wêna kêfxweşî ye. Eslê kêfxweşiyê jî di dînê me de heye. Meyze bikin, Pêxemberê me Muhammed eleyhi selatu weselam roja ku hatiye Medîna Munewwer meyze kiriye ku qewmê Cuhû roja Aşûrayê rojî digirin. Pêxember eleyhi selatu weselam sual kiriye, Çima hûn roja Aşûrayê rojî digirin? Cewaba Pêxember eleyhi selatu weselam dane, gotine ya Resûlê Xwedê, ev rojekî salih e, roja ku Xwedê Teala pêxemberê xwe Mûsa ji bin zulma Firewnî xilas kiriye. Fe Pêxember eleyhi selatu weselam wek kêfxweşî bi serketina Hezretê Mûsa, ew rengê kêfxweşiya Pêxember eleyhi selatu weselam bi rojîgirtinê bû. Yan jî Pêxember eleyhi selatu weselam Demê ku jê sual kirine çima tu roja duşembê rojiyê digirê, gotiye zake yewmun wulidtu fîh, gotiye evna rojek e ez tê de çêbûme. Fe kêf xweşî ne heram e, kêf xweşî ne bid'et e, kêf xweşî li gorî qaîdê fuqeha e, jê re tê gotin mubah. Gotina mubah yanî her çar ehkamê fiqhê li ser wêna derbas dibin. Eva mubah dibê ku demekê de wacib bê û dibê ku demekê de sunnet bê û dibê ku demekê de mekruh bê û dibê ku demekê de heram bê. Fe mirov kêfxweş bibê bi mûlida Pêxember eleyhi selatu weselam mubah e. Eger kêfxweşiya wîna musahib bû li gel wêna tiştekî heram, tiştekî nedirêst, tiştekî necaêz, tiştekî şirk, bêgoman ev kêfxweşiya hane heram e. Û eger ev kêfxweşiya hane di demekê de dibê ku bibe wacib. Ez normal ez ji gelek dost û hevala re dibêjim, Mûlida Pêxember eleyhi selatu weselam ji cemaet û ummeta musulman di Ewropa de ne go mubah e û ne go sunnet e, ez ji xelkê re dibêjim wacib e. Ji ber ku ew mûlid incex em di wan rojan de em karibin behsa Pêxemberê xwe eleyhi selatu weselam ji zarokê xwe re bikin. Înşîgala mirovê musulman di Ewropa de karê ku dikê mirov meşgûl dibe ji malbata xwe, mirov meşgûl dibe ji zarokê xwe. Fe wextê ku mirov îstixlala van roja bikê, rabê behsa Pêxember eleyhî selatu weselam bikê, bêguman ez dibînim ku tiştekî wacib e û eger ev kêfxweşiya hane musahib bû bi tiştekî heram, bi tiştekî şirk, bêgoman ev kêfxweşiya ku bi mûlida Pêxember eleyhî selatu weselam wê bibê heram. Nuqtekî dî jî heye, berî ku ez axiftinê bidime Seydayê Şafiî, ez dixwazim vê jî bêjim, Xwedê Teala lomê dike li ehlê Mekehê, lomê dike li Qureşiye, êno Elem ye'rifû resûlehum fehum lehu munkirûn, Evna pêxemberê xwe nas nedikirin û ji ber vêna îro behweriyê bi Muhammed eleyhi selatu weselam nayênin. Îro em meyze dikin di civaka me de mixabin gelek eqliyat çêbûne ku şubhete dixine sukra pêxember de eleyhi selatu weselam te derecekê behweriya gelek kesa bi pêxemberê me Muhammed eleyhi selatu weselam sist bûwe. Dêmek qaîdekî fiqhî heye, Seydayê Şafiî ji min çêtir vê meselê şirove dike, em dibêjin, Ma la yetummul wacibu illa bihi fehuwe wacib, yanî ser me wacib e ku em pêxemberê xwe Muhammed eleyhisselatu weselam nas bikin. Dêmek wextê ku îro em dirûnin li gel Seydayê Şafiî, li gel Seydayê Mela Xalid em behsa pêxember dikin, em behsa jiyana wî dikin, em behsa şemaîlî wî dikin, em behsa rabûn û rûniştina wî dikin, em behsa dan û standina wî dikin, ev naskirina hana wacib e. A bi vî kurtayî ez dikarim di vê meselê de biaxivim berî ku ez axiftinê bidime Seydayê Şafiî. Belê Seydayê min kerem ke. Heta kir yek selefî û wehabî te behs kir, te yek jî sofî û ehlê terîqetê behs kir. Te behsa min nekir, ez jî cemaetkî din im. Yani Nezanim ka kerem ke gerek em munsaf bin ka kerem ke. Eqîda min jî ev e. Îtîqada min jî ev e. Behsa Pêxember aleyhî selatu weselam ew merivê ku dibêjin bid'eyê mewlûd delîla wan ev e. Dibêje eger bid'e neba yanî caîz ba ew ê pêxember bikira. Caîz ba ew ê sehabê pêxember bikira. Yanî pêxember ji hineka re bigota ji bo ku ez îro hatime dinyayê cemaetekî çêkin li wir îhtîfalê çêkin nom bidin filan eger bid'e neba pêxember bigota veya sehaba bikira. Ez dibêjim, ez jî dibêjim Şafiî bi nezantî, naçîzane ez dibêjim eva nave delîl ku Pêxember aleyhî selatu weselam mewlûda wî bid'e ye. Eva nave delîl. Çima? Lewra Pêxember aleyhî selatu weselam jê pirsînin te jî îşaret kir ez car din teyîd dikim. Pêxember got ji pêxember re gotin ra duşemiyê tu çima rojiyê digirî gotiye îro ez hatime dinyayê. Rokî ku ez tê de hatime dinyayê. Ez jî nîmet im, rehmet im ji bo alemê re. Ew ji bo viya rojî girtiye. Yek jî ewa ku te îşaret kir ji Yehûdiyan pirsiyê roa Aşûrê, dehê Muherremê çima hûn bi rojî digirin? Halbikî pêxember berê jî rojiya wî digirt. Lê dipirse Yehûdî ji bo çi girtinin? Yehûdiyan cewab dayê gotî îro Xwedê Teala nîmetekî ji pêxemberê me re Mûsa aleyhîselam re nîmetekî kiriye ji deryayê xilas kiriye tevî hevalê wî, duşminê wî jî xerq bûye di deryayê de. Evaya nîmetekî ye ji pêxemberê me re hatî kirin, ji bo em şukrê vê nîmetê bikin em rojî digirin. Pêxember emrê misilmanan kiriye ku tê rojî bigirin. Mesela em jî roja Aşûrê rojî digirin. Çima em digirin? Lewra Xwedayê Teala nîmetekî em şukrê wê nîmetê bikin ji Mûsa aleyhisselam re kiriye em rojî digirin. Ê Pêxember aleyhisselatu vesselam jî ji bo hatina xwe rojî girtiye. O zeman em jî dikarin rojî bigirin, em dikarin sedeqa bidin, em dikarin kêfxweşiyê bikin. Evaya carekî caîz e. Evê ku dibêjin bid'e ye li ser wê eqîdê ninim. Wan wer gotiye bira bêjin yanî em nabêjin em duşminatî pê re nakin. Yeka dinê jî ez dixwazim delîlekî îslamî heye seyda şêxê min. Yanî delîlekî îslamî jî ev. Mesela di usûlul fiqhê de di usûlul fiqhê de pêxember ji kesî re negotiye mewlûda min bidin, îhtîfalê bikin, top bibin, behsa min bikin. Lê behsa pêxember yanî bi wî şeklê îhtîfala mewlûdê pêxember emrê kesî nekiriye. Lê ew terka wî fi'lê. Usûla fiqhê de Seydat usûla fiqhê de qaîde bi vî rengî dibêje dibê terkul fi'lî la yedullu ala tehrîm. Ez jî wî dibêjim. Terka Nebî aleyhisselatu vesselam ku pêxember terk kiribe fi'lekî ji ef'ala ew terka fi'lekî ji ef'ala nabe delîl ku ew fi'la ku pêxember nekiriye ew heram e. Nabe delîl diyar. Belê Seyda. Yani delîla. Cezakallahu xeyren Seydayim. Ji bo viya Cezakallahu xeyren Seydayê min. Em naxwazin di vê meselê de em gelekî Pêxember eger ji me re gotiba nekin me îro bikira heram bû. Pêxember terk kiriye. Seydayê min Pêxember li devê siwar bûye em îro li texsiya siwar dibin, Mercedesa siwar dibin, teyara siwar dibin, ne vaya ne bid'e ye. Ji bo viya Seydayê min em dixwazin. Em dixwazin Seydayê Mela Xalid guhdar bikin, em dilê xwe piçekî eşqê bixinê de. Ev mesele em naxwazin mesela bid'et û ne bid'etê gelkî ser nesekinin. Em ê vegerin, em ê behsa jiyana Pêxember eleyhî selatû weselam bikin. Lakin berî ku em axiftinê û em li dengê Seydayê Mela Xalid guhdar bikin, ji xwe berî ku Mela Xalid mere bê me li dengekî dî jî li Mela Xalid guhdar dikir. Ez an dikim hinganê Mela Xalid çûbû hecê yan çûbû umre ez an dikim li ber şikefta Hîrayê bû ez an dikim. Mela Xalid? Belê belê em çûbûne umrê belê ez benê. Belê. Vêce Mela Şafî gazin dikir digo digo çima Mela Xalid wextê go li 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 gara Hîrayê bê yan li Medîna Munewwer bê Dibê dengê wî gelekî xweş e. Dibê tesîrê li dila dikê. Ne weke ku niha vê kîlîkê em bi hev re diaxivin. Sirrê wê ne bû. Wela sirrê wê mihebet û işq e ew ne. Bira mîna wê wextê bêje. İnşallah. Kerem ke Seydayê Mela Xalid. Em dest bi qesîdê bikin yan mewlûdê bixwînin kîjan tewsiye dikin? Na wele berê berê qesîde berê. Seydayê Şafî îqtirah dikir digo em ê ewil şîr qesîdê guhdar bikin mewlidê me bihêlin digo dawî newlo. E dawî de bira mewlidê a a perta dawî û Ehmeda heye wî dawî de bixwînin bira xilas be û tenê. Tamam. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Ey Habibê Qalb û ruhê Wey qirara canê me. Deçbe Carekê ger tu bibî mehmanê me. Ey Habibê Qalb ruhê Way qirara Canê me. Deşbe Cara ger tu bibî mehmanî me Cara tu bibî mehmanî me. Be te ser çavê merûnê Menzeret kalbe me. Ez xulam û kemterîne Her duwe sultanî me. Ez xulam û kemterîne Her duwe sultanî me. قلب ذا المجروح عينا أسود برهتنا لنا بجمع ما يقوات ملهم ودرمان ما. نينا بجمع ما يقوات ملهم ودرمان ما. ملهم ودرمان ما. أخوي السد وكي عيسى وأفلاطون وجالس وحكيم. Çare li derdê me nake. Betey laxman me. Çare li derdê me nake. Betey laxman me. Tursina dilê min daimen jete Ehdaya çinza tamam kewe Ay Musa ya Umran ma Ehdaya çinraş tamam kewe Ay Musa ya Umran ma Çavlırıya takorkaya Yakub Beytül Hazret قد نما ايدي خيام موسى كان علما قد نما ايدي خيام يوسف كان علما قد ما يدي خيام يوسف كان علما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله. خودش راضی به دنگ دل دنیا به تو صاحبی. جزاك الله خيرا ملا خالد عمر دريب ان شاء الله. هناك بعثة شيخ متو هناك بعثة بكي. استغفر الله سيدان متقوزي اخفت ندمته والله متقوزي اخفت ندمته كلام كز رجعت متخواست جبارة بحثا مولدا پیغمبر عليه الصلاه والسلام بك تشاور يعني تشب خورا اني امتي را بشريتي را مستخواست هناك يعمل في مسألة تا جهدار بكن راستي ملات جيش فايدة ببيني كلام كسي دائما. بله. سيدا خودش در راسي به متقو بركي ما خفتن اول تقسي بكي ليت فرقناك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محمد عليه الصلاة والسلام لاوي عبد الله، عبد الله الله عبد المطلب، ناو دیاوی آمینه لمکی هاتی دنیای تاریخ هاتن آویجی ده 571 ده هاتی دنیای عمری وی 63 سالی بیه. محمد علیه الصلاة والسلام دزاروتیا خدا حتی بی پیغمبر جی مروه راستگو بیه، مروه امین بیه، خلق امین دزانی بیه، خلق دزانی بود دروانا که حاشا مروه اوسا بیه. حتی بوی عمری بیه 40 سالی خدای تعالی جه را پیغمبری شاندیه بیه پیغمبر ده عمری وی مایی جی که 23 سال به پیغمبری درباز کریه. چند سال لمکه مایه، حتی 53 سال عمری وی لمکه بیه. جور شمداتر جی 10 سال جی المدینه منور مایه، 63 سال دا وفات کریه. ناو دیاوی آمینه، دیاوی شیر جی ناوی حلیمه سعدیه. ام آها بدن ناس کرنه مروی کو بزان بن بکار بن جزارو که خارجی تعریف کی ها بکن. محمد لایکیه اوشترا بیجم ناو دیاوی چیه، چند سال عمری وی بیه، لکو هاتی دنیای لکو وفات کریه. بیاجی ام بزان بن باش به مروی کی کو منسوب پیغمبره کی به منسوب پیغمبره کی به وی پیغمبری گرر ناس بکه. بگوره کو ام ادویژن ام ناس چی بکن، ناس کرنا وی متابعت دایه، یعنی ام متابعت پیغمبر را بکن. آیتی کی خدای تعالی قرآن دا فرمان دکه. Qul in kuntum tuhibbûnallahe fettebi'ûnî yuhbibkumullah ve yaghfir lekum zunubekum. Vî ayeta hana pîroz da Xwedê Teala emrê pêxember kiriye gotî bivêje ji xelkê re. Eger hûn divêjin em ji Xwedê hez dikin, Xwedê jî ji me hez dike û Xwedê me efû dike, gunê me jî efû dike. Ev ya gişt bi girêdayî bi mutabeata Muhammed aleyhîsselatu weselam in. Qul în kuntum tuhibbûnallahe fettebi'ûnî. Tabi'ê me bibin, yanî îtaa me bikin, gotina me bikin. Wê wextê ez jî ji we hez dikim Xwedê divê gava hûn tabi'ê pêxember bibin. Ew tabi'bûna we a pêxember, îtaa we a pêxember, sunetê wî bi cî bînin, rabûn û rûşkandina wî, emrê ku wî ji cem Xwedê aniye, ew dînê ku wî ji cem Xwedê aniye ku meawê Quran e û teblîxê me kiriye, eger viya em qebûl bikin ji pêxemberê xwe, wê wextê gotina we ya ku hûn divên em ji Xwedê hez dikin rast e, wê wextê ez jî ji we hez dikim Xwedê Teala dibêje. Gunehekî we jî hebe ez we efû dikim. Yani di vir da tê zanînê gelê misilmana gelê merivê ku li me guhdarî dike û yê guhdarî nake jî bizanibin yani Muhammed aleyhisselatu vesselam pêxember e gere em pêxemberê dinê jî qebûl bikin. Ew pêxemberê ku Xwedê Teala di Quranê de emir kiriye navê wan heye gere em wan jî qebûl bikin. Ferqekî di mabêna pêxembera de em nebînin. Evaya jî Xwedê Teala nesîb kiriye ku pêxemberiya wî ew ku em binin ummeta Muhammed aleyhisselatu vesselam me îslamiyet qebûl kiriye em şukrê Xwedê dikin û em dibêjin va nîmetekî mezin e em bûnin ummeta Muhammed aleyhisselatu vesselam lê gişt her tişt xilasî bi qisedanê nine. Girêdayî bi îtaa Pêxember aleyhisselatu vesselam ve ye. Pêxember çi gotibe tu gere qebûl bikî. Dibe ku zerara te tê de hebe, dibe ku kara te tê de hebe, çi dibe bira bibe, fî'lekî çi dibe bira bibe, tişta ku pêxember emir kiribe tu gere viya qebûl bikî ser serê xwe, ser çavê xwe. Wê wextê tu dikarî bê min ji Xwedê hez kiriye, çimkî mutabeata pêxember tê de heye. Tu dikarî bibêjî Xwedê jî ji min hez kiriye, çimkî Xwedê gotî gava hûn mutabeat bikin ez ji we hez dikim. Ji bo viya ayetê pêşî de jî Seyda jî Şêx jî xwend we ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Yani pêxemberê me ne mîna pêxemberekî din e. Yani hinek pêxember hebûne pêxemberê gundekî bûnin. Hinek pêxember hebûne nebî bûnin. Yani teblîx emrî teblîxa ku Xwedê Teala jê re gotibe teblîx nekirinan. Yani teblîx emrê teblîxê jê re tune. Ya hinek pêxember jî ê mîna Muhammed de jî Hezretî Muhammed herî mezin e. Rehmeten lil alemîn e. Xwedê gotî biya. Hoca cardin dîn çima hatinin, pêxember çima hatinin, kitêb çima pê re Xwedê Teala şandinin gişt dide zanînê ji bo ku exlaq bide însana. Çünkü Xwedê Teala di Quranê de di ayetekî de wisa dibêje leqed erselna rusulena bil kitabe vel mîzan liyekûmen nasu bil qîst. Ja vaya jî dizanî yani pêxam ji bo edaletê tesîs bikin, ji bo ku wekhevîtiyê çêbikin, ji bo ku mesela bikaribe însan li cem hev jiyanê bikin. Pêxember ji bo wî hatinin. Hene ji bo exlaq. Yani tu divînî tu temamê pêxemberan hagawa hatinin tu mize kirî erê gotiye ebdî ji kesê re neke bibin ebdê Xwedê. Xwedê yek û ji pêxembera re jî îtaa bikin bi vî rengî û ji bo çi? Ji bo exlaq hûn bigirin. Diziyê nekin, zerarê nedin xelqê, kuştinê çê nekin. Yani dîn hatinin te hûn mize kirî xwediyê dînan. Piştî ku pêxember çûnin bûnin dişminê hev. Hev du kuştinin ji bo meqam, ji bo şöhretê. Veya du dîna, dînê pêxemberê heqîqî, Yehûdî û Xiristiyana, Xiristiyan û Musulmana. Ya gere alîkariyê ji hev re bikin. Halbikî Xwedê Teala di Quranê de dibêje. Yani soz girtiye ji temamê pêxemberan. Pêxemberekî dû we were gere hûn alîkariyê jê re bikin, hûn jê re qebûl bikin. Gava ku pêxemberekî dû wan re hat wî ummetê ew qebûl nekir, ev ya peyman û soza ku danin Xwedê Teala xira kirine. Belê em bi vî rengî ew bikin ez Seyda Hesîn kîşte re bihêlim şêxê min. Belê kerem. Estağfurullah Seydayê min te dît ez dibêjim dengê Mela Xalid wê ji me xweştir bê got yanî xelk wê bêhtir karibê li wextê got li dengê wî xweş guhdar bikin yanî wê baştir wê karibin vê mesela jiyana pêxember aleyhi selatu weselam fêm bikin. Nizanim Mela Xalid tê ji me re Parçekî ji mewlidê bixwênê yan tê qesîdekê bixwênê. Bê goman meselê mewlida jî yanî ev mewlidê ku hatine nivîsandin jî heme seydayê me ne, meşayixê me ne. Yanî hewl dane ev kurte kur yanî ya ku seydayê Şafiî anî ziman kurte jiyana pêxember eleyhî selatu weselam bi rengekî ji renga muhawele kirine ku bi rengê helbestî bikine yanî em jê re dibêjin mewlid vêce lakin heqîqeta wê ne eslê wê ne helbest e. Muhawele kirine ku weke kurte jiyanekî pêxember eleyhî selatu weselam xelk karibin hafiz bikin, ejber bikin. Te nizanim Seydayê Mela Xalid tê çi ji me re bêjî? Ez qesîdekî min çêkiriye ez benê înşallah ez ê wî bêjim. Ya te ye Seyda, gotinê te ne yanî. Belê belê min çêkiriye înşallah. Ew jî behsa jiyana pêxember. Em heme guhdar in înşallah. Kerem ke. Ey Müslüman cihanı Guh biden vî peymanê Em kor bûne bi dewranê Kanî Muhammed Mustafa Em kor bûne bi dewranê Kanî Muhammed Mustafa Tu bi xêr hatî bi xêr hatî bi xêr hatî bi xêr hatî roniya çavay Muhammed hate dünyayê Selam hur bo li Kisrayê Melek hatin wekî bayê Muhammed hate dünyayê Muhammed hate dünyayê Selam hur bo li Kisrayê Melek hatin wekî bayê Muhammed hate dünyayê Ay bi xêr hatiye bi xêr hatiye bi xêr hatiye roniya çavay Ay ji nûrê amine dayê bi çava dîtî bisrayê ji nûrê amine dayê bi çava dîtî bisrayê Muhammed hate dünyaya Muhammed nur cihane Agir temril İranê Rahib dîtî wî nîşanê bi xêr hatî bi xêr hatî bi xêr hatî roniya çavayê Rahib dîtî wî nîşanê. Muhammed ha te dünyayê xayin. Mizgin ji mizgin hatiye ji Xwedê dayê av xilas bû di golê dayê kufir rabû di Mekkê dayê bi xêr hatiye bi xêr hatiye bi xêr hatiye ronya çavayê bi xêr hatiye bi xêr hatiye Muhammed hate dünyayê Muhammed hati nurani Melek hatin bi mihvanî ku Cibrîlê emîn şabû li cîhanê mizgîn dabû Muhammed ha te dünyayê ku Cibrîlê emîn şabû li cîhanê mizgîn dabû Muhammed hate dünyayê bi xêr hatî bi xêr hatî Ronya çava bi xêr hatî Li Îblîsê we weyla bû ji asîman ku cida bû Zuriyeta wî hatin dorê got bêje me ya korê Muhammed hate dünyayê Got bêje me ya korê bi xêr hatî bi xêr hatî Ronya çava bi xêr hatî Ji Îsa hatî mizgînî Xwedê şandî Xwedê dînî bi tewhîd û bi yasînî Muhammed hate dünyayê bi tewhîd û bi yasînî Muhammed hate dünyayê Nav şîrînî tu Ehmedî li cem Xwedê Muhammedî wele bile şefaetî bi xêr hatî ronya çavê Ey Müslüman cîhanê wan guh bidin vî peymanê em kor bûne bi dewranê Muhammed hatî dünyayê bi xêr hatî bi xêr hatî bi xêr hatî Ronya çava bi xêr hatî. جزاك الله خيرا سيداي من عمر دريج إن شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Divê hûn ji bîr nekin dost û hevalên hêja yanî ev selewat û selam li ser pêxemberê me eleyhi selatu weselam ev navê gunha her serê saniyekê tikrar dibe yanî çi di axiftina Seyda de bê çi di qesîda Mela Xalid de bê hem navê pêxember Muhammed Ehmed derbas dibe ji bîr nekin ku hûn em bi selewata li ser pêxember eleyhi selatu weselam bênin Allahumma salli wesellim webarik ala seyyidina Muhammed aniha di vê saniyê de Di vê kêlîkê de, di vê deqê de. Xwedê Teala melaîketek şiyandiye li cem Pêxember eleyhî selatû weselam, teblîga Pêxember eleyhî selatû weselam kir, Ya Resûlallah, murşid kurê me'şûq selat û selam li ser te kiriye. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam, Ennallahe ewkele meleken biqebrî, Xwedê Teala melaîket, tek taybet bi tirba Pêxember eleyhî selatû weselam teblîga Pêxember eleyhî selatû weselam dikê bi her însanekî ku bi navî wî û bi navê bavî wî ne ku selat û selamê li ser Pêxember eleyhî selatû weselam tênê. Allahumma salli we sellim we barik ala seyyidina Muhammedin we ala ali seyyidina Muhammed. Dost û hevalên hêja bêguman yanî çi axiftina Seyda bê, çi qesîda Mele Xalid bê, her însan hewl didê yanî ku hinekî pesnê Pêxember eleyhî selatû weselam bidê, hinekî wesfê Pêxember eleyhî selatû weselam bidê. Lakin Yanî însan çiqa Xwedê Teala fesahet dabiyê de, însan çiqa Xwedê Teala belaxet dabiyê de, zimanî wîna kurt e di wesfê Pêxember de eleyhî selatû weselam. Ji ber ku yanî mumkin nîne nuqtek av dikaribe ji te re behrê bidê xuyakirin. Mumkin nîne libek ax yan jî libek qûm karibe ji te re çiyakî bide teswîrkirin. Fe însan ne biçûk mîna min, mîna Mela Xalid, mîna Mela Şafiî, mîna her kesî weke me biçûk in di wesfê Pêxember de eleyhî selatû weselam. Çiqa Xwedê Teala quwet û fesahet û belaxet dabe însan, her zimanê me Kurd dimênê di wesfê Pêxember de eleyhî selatû weselam. Ji ber vê yekê ev zimanê me yî seqet, ev zimanê me yî kurd ya herî baş di pesna Pêxember de eleyhî selatû weselam, di wesfê Pêxember de eleyhî selatû weselam ew wesfê ku Xwedayî wîna dayiyê de. Demê ku Xwedê Teala jê re gotiye, Ve inneke le'ala xuluqin ezîm. Ya Muhammed, tu li ser exlaqekî gelekî mezin î, tu li ser exlaqekî gelekî çak î, tu li ser exlaqekî gelekî baş î. Şirovekirina vê gotinê we inneke le ala xuluqin ezîm, demê ku sehabiya çûne mala Pêxember eleyhi selatu weselam, sual kirine ji diya me Aîşe ku exlaqê Pêxember eleyhi selatu weselam bi çi rengî bû? Fediya me Aîşe bersiva wana daye gotiye, Kane xuluquhul Quran, Pêxemberê me Muhammed eleyhi selatu weselam ji bo xatirê got wîna terîf bike ji xelkê re, ji bo xatirê got Pêxember eleyhi selatu weselam bide naskirin ji civakê re, Pêxember eleyhi selatu weselam Quranekî natiq bû li ser rûwê erdê, ji ber ku rabûn û rûniştina Pêxember eleyhi selatu weselam Dan û standina Pêxember eleyhi selatû weselam hemî li gorî Quranê bû, ji ber wê yekê musteheqê wesfê Xweda bû, Ve inneke le'ala xuluqin ezîm. Ezameta Pêxember eleyhi selatû weselam xuya dikir di zimanê. Pêxember eleyhi selatû weselam ê rastgo bû. Ta derecekê dijminê Pêxember eleyhi selatû weselam. Ew kesê ku îman bi Pêxember eleyhi selatû weselam neanîn, ehlê Mekkehê, ehlê Qureşî pesnê Pêxember eleyhi selatû weselam didan di zimanê wî rastgo de. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz daketiye ji ser Pêxember eleyhi selatû weselam, Fasda' bima tu'mer ya Muhammed, rabe teblîga xelkê bike bi emrê Xweda, Pêxember eleyhi selatû weselam Derketiye li ser cebelekî, li ser çiyayekî nîzîkî Ke'ba Muşerrefe, jê re tê gotin Cebelû Ebî Qebîs yan Cebelû Ebî Qubeys. Pêxember eleyhî selatû weselam derketiye li ser wî çiyayî, bakiriye malbata, gelê malbata Benî Haşim, gelê malbata Benî Umeyye, gelê malbata Benî Xuzeyme, hemû malbat kom kirine. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam Ji wa re dibêjê dibê meyze bikin, eger ez ji we re bêjim bê şervanek, bê hinek kes xwe hazir kirine, pişt vê newala hana, pişt vî çiyayî hana dixwazin ku we talan bikin, şerê we bikin, gelo hûn ê ji min yebehwer bikin? Hemika bersiva pêxember daye. Ewqa kesên go behweriya we bi pêxember jî nedihat wek go pêxember e, bersiva pêxember eleyhi selatu weselam dan, Ma cerrebna eleyke keziben qet, ya Muhammed rojekê ji roja jî me meyze nekiriye, îthbata me nîne, delîlê me nîne go te gotinekî nerast gotiye. Ezameta pêxember eleyhi selatu weselam xuya dikê di Amaneta Pêxember de eleyhi selatu weselam win tev dizanin ehlê Mekihê tev li go dijîtiya Pêxember eleyhi selatu weselam dikirin. Tev li go şerê Pêxember eleyhi selatu weselam dikirin. Tev li go dihatin gilêşa xwe, zibala xwe davêtine li ser sukra Pêxember eleyhi selatu weselam û Pêxember di sicûdê de li ber Ke'bê tev li go dihatin ebayê xwe dixistine qirika Pêxember de li cem Ke'ba Muşerref Dixwestin ku Pêxember eleyhi selatu weselam bixeniqênin, tev li vê qad dijminatiya hana ehlê Mekehê ji Pêxember eleyhi selatu weselam emîntir nedîtin ku emwalê xwe, perê xwe, zêrê xwe deyne cem wîna. Hûn tev dizanin, ji we teva re me'lûm e, şeva ku Pêxember eleyhi selatu weselam hîcret kiriye ji Mekka Mukerrem Bo Medîna Munewwer Hezretê Îmamê Elî di dewsa xwe de hiştibû li Mekka Mukerrem. Sebeb, sedem, ku Îmamê Elî di dewsa Pêxember de eleyhî selatû weselam maye, ji bo xatirê ku emanetê xelkê, ew kesên ku dijminê Pêxember bûn eleyhî selatû weselam, ku li cem Pêxember bûn, wan emaneta li Pêxember eleyhî selatû weselam vegerênin. Ezameta Pêxember eleyhî selatû weselam. Xuya dike di sebra pêxember de eleyhi selatu weselam, di hilma pêxember de eleyhi selatu weselam. Demê ku pêxember eleyhi selatu weselam ji Mekka Mukerrem derketiye berê xwe daye ehlê Taifê, de'wa ehlê Taifê dike ku behweriya we bi yek Xweda were. Ehlê Taifê bersiva pêxember eleyhi selatu weselam dane bi gotinên neşêrîn, bi xeberên neciwan, xulamê xwe, ebîdê xwe hemî fêr kirine bi kevira pey Pêxember eleyhi selatû weselam ketine heta laşê Pêxemberî şerîfî mubarek bi xwîn bûwe. Pêxember eleyhi selatû weselam mehzûn bûwe, xemgîn bûwe, ta derecekê Pêxember eleyhi selatû weselam behsa mehzûniya xwe dike, dibê lem efiq illa we ene fî qernî thealib yanî min mesafetekî gelekî baş ji Taifê derketime ez bi xwe nehsame. Hînganê Xwedê Teala Hezretê Cibraîl ji Muhammed eleyhî selatû weselam re şiyandiye û melikê çiya pê re ya Muhammed lew şi'te le atbaqtu eleyhimul exşebeyn ya Muhammed ev qewmê go biya te nekirin, ev ehlê Taifê go gotinên neşêrîn ji te re gotin, ev ehlê Taifê evê go bi kevira pey te ketin, ya Muhammed eleyhî selatu weselam eger tu bixwazê heyfa xwe ji wa hilênê, tola xwe ji wan vekê, le atbaqtu eleyhimul exşebeyn ez ê di navbeyna her du çiya de wa winda bikim. Pêxember eleyhî selatu weselam got, gotiye na, Innema bu'ithtu rahmeten lil alemîn, Xwedê Teala ez rehmet ji xelkê re şiyandime, heta ew kesê ku dijminatiya min kirin, le'allallaha yuxricu min aslabihim men yuwehhidillah, belkî Xwedê Teala ji nesla van kesên ku gotinên neşêrîn bo min gotin, bo ew gotinên xerab ji min re gotin, belkî ji nesla wana hin kesên salih derkevin, hin kesên behwermend derkevin, hin kesên ku îmanê bênin bi yek Xweda. Ezameta Pêxember eleyhi selatu weselam xweş xuya dibe di hilma Pêxember de eleyhi selatu weselam. Demê ku di şerekî de eshabî hatine cem Pêxember eleyhi selatu weselam jê re gotine ya Resûlê Xwedê dea bike li ser ehlê Mekkehê ku Xwedê Teala întîqamê ji wa bike. Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje Înnema lem ub'eth şettamen wela le'anen Xwedê Teala ez neşiyan me ku ez le'net û nifrîna li xelkê dikim. Allahumma ighfir li qewmî fe innehum la ya'lemûn. Ya Rabbî ji qewmê min re efwê bêne, mexfiretê bêne, însan ne nezan in, însan ne xeşîm in. Ezameta Pêxember eleyhî selatû weselam xuya dike di tewadua Pêxember de eleyhî selatû weselam. Demê ku zilamek derbasî civata Pêxember bû. Xwe ji heybeta Pêxember eleyhi selatu weselam laşî wîna leriziye. Pêxember eleyhi selatu weselam jê re dibêjê, Hewwin eleyke ya recul, bêhna xwe fire bike ey zilam, Hewwin eleyke ya recul, innema ene ibnu imra'etin kanet te'kulul qedîde fî Mekke, ez kurê pîrejinekê me gov nanê hişk li ber Ke'bê dixwar. Ezameta Pêxember eleyhi selatu weselam xuya dike Di wê tewadua wî de û ne tekebbura wî de, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam derbasî Mekka Mukerrem bûwe, fatih bûwe, piştî wêqa îşkencê û tezîba ku ehlê Mekkehê dane Pêxember eleyhî selatû weselam, Sahabîk dengê xwe dihildê, dibê Elyewmu yewmul melheme, îro roja heyfhilandinê ye, îro roja tolvekirinê ye. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam sehabî wesfê wî nadidin, dibê ji zilleta Pêxember eleyhî selatû weselam ji Xwedê Teala re, tewadua Pêxember eleyhî selatû weselam ji Xwedê Teala re hêndik mabû serê Pêxemberî şerîfî mubarek li Pişta devihê bikevê. Pêxember eleyhî selatû weselam dengê xwe hildaye, gotiye, Belîl yewmû yewmul merheme, na, îro ne roja tolvekirinê ye, îro ne roja heyfhilandinê ye, îro roja rehmetê ye. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam ezameta wî na xuya dikê, heta ew kesên ku ne musulman in, ne behwermend in, Demê ku hurmeta însaniyeta wa digirt, demê ku cenazeta mirovekî Yehûdî derbas bûwe, Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam rabûwe şipiye îhtiramen ji cenazetê re. Ha ev Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam. Ha ev cewanibê ezametê ne ewê ku Xwedê Teala jê re gotiye we inneke le'ala xuluqin ezîm. Dayê min ez vî qederî îktîfa dikim. Berî ku em axiftinê bidine Seydayê Mela Xalid jî ez te guhdar bikim eger te'lîqekî te hebê. İnşallah Seyda. Seyda em mija hebekî mewlûdê biaxivin ka Seydayê Mela Şafî kerem ke çi ferman Na wele ez dixayînim hema tu mewlûdê bixwin hinek mewlûdê bixwin baş dibe. Ji xwe zeman zeman Seydayê min Wextê me jî te dît hêdî hêdî xilas dibê. Em bi vî rengî bi dawî tênin Seydayê min. Em axiftinê yanî didine Seydayê Mela Xalid. Ji me re mewlidê hinekî bixwênê. Piştî mewlidê jî em em berê xwe didine te ku tu ji me re dua bikî. Demê ku baran li Medîna Munewwer nemaye di zemenê Hezretê Umer de. Umer berê xwe daye gotiye Allahümme inna kunna netewesselu bi nebiyyike ya Rabbi Rabbî di jiyana pêxember de me tewessul dikir me dua dikir bi pêxemberê te ve innena al-yewme netewesselu bi ammi nebiyyike qum ya Abbas fed'u lena Fe ê me jî em tewessulê dikin bi Xwedê Teala bi Seydayê Şafiî qum ya Şafiî fed'u lena Fe inşallah piştî mûlida ku Seydayê Mela Xalid bixwînî em behra û beşa dua dixine sukra te de Seydayê min. Nexasim ku yanî tu ji bîr nekî yanî gelek dost, heval yanî daxwaziya dua dikin, pirsgirêkê wayî tunduristî hene, pirsgirêkê wan di malbatê wa de hene, pirsgirêkê wa wek jin û mêratî hene, pirsgirêkê wana di nav zarokê wa de hene. Bêguman miletê me, welatê me hemî jî muhtacê duayê te ne Seydayê min, lakin destpêkê de em axiftinê dine Seydayê Mela Xalid. Kerem ke Mela Xalid. Bê wele bila ez xolam. Selatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Selatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Selatullah, selamullah aleyke ya Nebiyallah. Aminê gotî kî şeş meh çûne ser, min ji hemla xwe nedî qet yek eser. Paşê şeş meh hate min awazî xeyb, min li te mizgîn ey pakê zeceyb. Wê digel te xatemê pêxembera, Nasixê herfa kitab û deftera, lê di xewnê da me dîtim bê edet. Enbiya û remz û nîşan û senede. Ewwela min dî ji min nûrek diçiye, qesrê Busra min ji eksa wî didiye. Mayê ewwel hate Adem teyyiba, kir selam û got hemlê merheba. Mayê sanî hate şid ez meymene, Gote min mizgîn li te ya Amîne, Maê salis hate Îdrîsê Nebî, kir selam û müjde ber hemlê te bî. Maê rabe Nuh û xamis Hûd û hem, hatin û mizgîn da me pur kerem, Maê sadis hate Îbrahîm Xelîm, da me mizgînî ji wê hemlê cemîl. Ma Îsa be hate Îsmaîl zebî, min ji bexşê müjde bexşê min ji wî hemlê melî. Ma Îsa min hate Mûsa ba wefa, êbşirî ya Amîne bîl Mustefa. Ma Îtase hate Îsa ji asîman, müjde da min hate sultanê cîhan. Ew ku şeş me çûn ji hemlê munqelib, Got Ebdullah Ebdulmuttelib Ba ticaret tu biçî ta semtî Şam Ez Medîne ber bikî temrû team Wê dema dê Amîne kodek bibî Yek diyafet lazim e dawet bibî Ebdullah Mayra gul izar Der Medîne şerbeta min nebexayr Umrê Abdullah 25 sal Borê we kir ji dünya irtihal Çûn ji Ebdülmuttelib ev waqi'e her du çavê Amîne bû dami'e kan hebîbê min dilê min bû dinîm ah û hesret kodekê min ma yetîm Esmerê min ma ji xelqê karî wan hatine peydane ew ruh û rewan dar û ber ba wê girî wê saetê abiranik nadinê qet miletê em melek rabûne gotin ya kerîm ê hebîbê te Muhammed ma yetîm Malikê mulkê mezin da ev cewab Çêtirim bo wî ji xeyra da û bad ey Xudawendan aqlê musteqîm kes nizanin qîmeta durra yetîm. Ger divêtin hûn ji narê bin necat beşq û şewqek hûn bibêjin selat. Selatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Selatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Selatullah, selamullah aleyke ya Nebiyallah. Sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cezakallahu xeyran Seydayê Malaka Ava, Seydayê Şafii. Belê. Em dua kî bixwînin Seyda? Em Seydayê min em dixwazin bi dawî bênin, bi dixwaze hinekî dî jî li Seydayê Mela Xalid guhdar bike, beşekî dî te dawa ew beşê dawî dikir ji mûlidê, dixwaze em ê li wê jî guhdar bikin eger tu bixwazî. Belê, belê, belê. Bera wî jî guhdarî bikin. Mela Xalid amade yî? Belê, belê, ez Seyda Eger ew beşê dawî jî te hazir bê. Belê, belê, ez xulam, tamam. Mela Xalid te dît ev qesîdê mewlida yanî te dît bi erebî jî heye, bi kurmancî jî heye, bi tirkî heye, bi her zimanekî heye. Meşayîxa ulema a helbestvana çêkiriye. Berî niha min yek şirove dikir ya Seydayê Tîrêj bû. Ev naya got dixwênê ya kê ye Seydayê Mela Xalid? Ewa bate ye, bate. Ê bate bû ez benê. Eva mewlûda Tabiya Batê ye. Tamam. Belê, belê. Cemel belkî rojava bêhtir ya Mela Mihemed Emînê Heyderî dixwînin carna. Ew Belê, jî belê, heye. Heyderî. Bice em ê Ew jî li heye. vê beşê talî de guhdar bikin Seydayê. Belê. Ez kem qasîdekî piçûk jî bêjin yan Fermo rica dikim. Ha rica dikim kerem ke. Oy oy Dilokan wan eshabê dikame wala Dilok alem û şexe edfade wala Dilo bira xwezya wecday ra nebû me. Eger bibûme mirin ew dem bibû ema xwe. Dila bira xwezya wecday ra nebû me. Eger bibûme mirin gel ew dem bibû ema. Birîna me xewê kûre çi derma Selim la beger hekime ente lokma. Selim la eger hekime ente lokma. اگر عيسى يسمى به انت خير. برينا من سلم به اتجارى. برينا من سلم به اتجارى. اج غير ساكن الروضة مبارك. اج غير ساكن الروضة مبارك. صلاة الله علي سد جارك. اج غير ساكن الروضة مبارك. صلاة الله علي سد جارك. شفاعتك شباب فقيرة بك مهدر جبانة حقيرة. إلهي الروسي يا إقر عبد الرحمن بوشمانة بوشمانة توبة دار توبة دار بوشمانة توبة دار توبة دار. وي خدش توبة دار. اللهم صل على سيدنا محمد. أحمد شافيت ما زاغ البصر يك إشارة تشاق القمر. حكمة جاري جعل شتا بفرش أي جنورات منور تابعنش. آتش موسى شبو رخصارته والضحى نوراد ليش يارته. درج نورات دياي مهرما مع الله الجليل بارقا. ليش علينا تأيد الراية فخر تشريف جبو عرش عظيم. هر دو عالم چه اقبالتو سند والليل بزلف خالتو. هم تروح وهم روان وجان ودل بيش بجنا تسيا قلب خجل. جان فداي بجن بالاي تما مست سرگردان سیمای تما. شیر یار چتره عورايتو فتش اخبو بر فلک تو رايتو. شي سوار دل. dilê kewn û mekan wasilê wehdet serayê la mekan min hebin 300,000 ezman û dem yek demê gafil nebînim roj û şev. Wesfê husna te bibêjim sibh û şam sed qiyamet dê bikin hejna temam. Ya Resul Allah Resul انسو جايونا يا شفيع الصدر ايوانا مزوانا تشفاعة تكشفوا عصيا وانا نفسا اشو مناك قنجي يا كريم يا إله العالمين يا رحيم يا عظيم يا متين بنار الرحمة صانتين طالب أكرم غفران حاضر قدر مولود الرسول بيا ما تبكي يا رب تغفر يستار عيوم ما ببخشت بغفران ذنوب حمل توبة بهندي مؤمنة حمل هندي مؤمنات يعني اجمعين تابع يا سواري أمتي أمبيك برابين ضابطين جنتي ولا أبو الروضة يا نور النقاب إنسان يا أبو آل أزواج صحيب ثالث أبو أنبياء ومرسلين رابع أبو أولى ومؤمنين هم جبا حجاج غزة تمام هم جبا مجلس سامح تعيوم هم جبا شريمة مجدي هم جبونا كاتب بين نسخيم بو جميع مسلمين والصالحين با فقير بات الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك جوار عزيزة حرمتك خاطر شفاعة پیغمبر علیه الصلاة والسلام. در جواب خدای تعالی خیرت قبول که سیده از غلام. إذا سپاس حرمتك. اللهم امين جزاكم الله وحمك خير ان شاء الله. وين وكسن نقول ما جهدار كرين حمك ان شاء الله. سيدة الشافعي كرمك. سيدة ام دكارم د مولودا امين حيدري سيدة مل امين حيدري دا داوي دا بوزن لشكل دعائي ام دعائي بخونم باش به. كرمك سيدة. ای محمد سید کون و مکان، ای شفیع محشر روجا گران، ای تنور غرب و شوق مشرقی، صاحب تاج و براق و بیرقی، خاتم جمله رسول و انبیا، رهنیا جاب قلوب اولیا، یا حبیب الله رسولک صادقی، یا رسول الله براستی ناطقی، ناب شیرین و سربلند عالم، مرد و مر خاستر ج تخم آدمی، سر گلا باغ ج وجه تفدی، وقت شیرین و خوشک کسکی ندی، لو جنورا تشبا رشب و شفق، یک اشارت کتدا هیو بو دشق. Nuqteyê nûra te da erd û sema, erş û kursî hîv û roj tev tê de man. Ger ji Adem bi heta dinya hebe, her serê însankî 300 dev hebe, her di devkî de hebe 300 ziman, wesfê husna te bibêjin her zeman. Ew ji milyonkî yekî nakin temam, lew ji nûra heq tu çêbû ey îmam. Hêviya vê ummeta ha her tu wî, rehberê me balxwedanê heq tu wî. Nefsî nefsî ku ketî nav alemê, tu şefaet ke ji bo me wê demê. Em bi cahê te dikin nalîn û zar, bal Xwedê va dil şikestî û hustûxwar. Tabi'ê pêxemberê vê ummetê pê Muhammed herne baxê cennetê inşallah. Allahümme salli. Ya İlahi ya Gafur ya Halim ya Latif ya Kerim ya Rahim. Hêviya me ey Xwedanê alemê tu efû ke ehlê îmanê hemê. Gerçi em ebdê gunehkar pir hene lê tuyî Rebbê me em ebdê te ne. Derê rehma xwe li me vek ey Kerîm me efû ke tu bi Qur'ana ezîm. Tu qebûl ke vê dua û xwendinê ecr û xêra ê dide vê xwarinê bigihê ruhê Nûr Muhammed Mustefa Allahümme salli hem li ruhê al û eshab wî teva Adem û Hewwa cemî'ül mu'minîn ê ji wan çêbû nebî û murselîn fî sebîlillah şehîd û gaziyan haciyê lillah cemî'ê ewliyan ê xirabî kir we ya qencî bi me ya xirabî dî we ya qencî ji me ê ku mewlûd daye ya lê bû sebeb ê ku hadir kir we ya lê kir teleb dê û bavê hazir û guhdarê me mêr û jin sax û mirî him zariyê me bigihê ruhê Müslümanan mêr û jin ehlê îmanê ku saxin ya mirin. Ya semî'u ya mucîb de'ewat ya cemîl sitrî indel eserat bo Muhammed al û him Divê ku problemekî teknîkî li cem Seyda çêbû. Seydayê Şafiî Dibêjim pirsgirêkekî teknîkî li cem Seydayê Şafiî çêbû. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin yanî ku ev duayê ku kirin înşeallah Xwedê Teala qebûl bike. Dost û hevalên hêja yanî em Seydayê min bibhore. Sabır. Seva herhalde dengê min bê dawî hat birînê çer hûn zanin ku hat birîn. Erê wela de duê duayê te talî de hate birîn Seydayê min. Tamam. Bira were qebûlkirinê yalnız dixwazim vî bêjim duayê da bi taybet zulmekî li ser gelê me heye, gelê Kurd. Xwedê Teala vê zulmê li ser vî gelê Kurd rake inşallah. Azadiyê wek xelqê ji me re müyesser bike. Xwedê Teala îttifaq û yekîtiyê di mabêna me de çêke. Em bibin bira ji hev re. Em ji wekî xelqê di serfirazî em jiyanê bikin inşallah welatê xwe. Allahümme amin. Cezakallahu xeyren Seydayê Şafiî mala te hezar carî ava. Mala Xalid mala te jî ava. Saet xweş Xwedê xêra te jê binivîsêne inşallah. Dost û heval û ehbabên ku me guhdar kir. Rica dikim kerem ke mala Xalid. Belê Seyda ji hurmet dikim mala we ava Xwedê inşallah xêra we hest ustada ji qebûl ke inşallah. Evî bername hanê inşallah bikevne ji bo Xwedê fayde çêbe ji gelê me re inşallah. Xwedê inşallah çawa Seyda dua kir alemê wî duayê wî inşallah li ser me ser temamê Müslümana qebûl inşallah. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Dost û heval û ehbabên ku wel me guhdar jî kir. Cezakumullahu xeyran Xwedê Teala her muhtaciyê we biqedêne inşallah. Yani bêguman her yek ji me. Derdekî wî heye, her yekî ji me kuleke wî heye, her yekî ji me êşekî wî heye. Dibê ku bi zehmetî bêm hemû êş û kulê xwe bênne ziman. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin, ew Xwedayê ku Semî e, Elîm e, Qadir e, Mutteli e li ser her daxwaziyên di dila de jî. Xwedê Teala daxwaziyê we hemika bi cî bêne înşeallah. Xwedê Teala we û malbatê we û zarokê we biparêzê ji qeda û bela û musîbet û nexweşiya înşeallah. Xwedê Teala van selewatê me bi rûkî spî bigihêne ber huzûra pêxemberê me Muhammed aleyhi selatu weselam. Cezakumullahu xeyran. Me jî xwest bi munasebeta yanî mûlida pêxember aleyhi selatu weselam em hinekî yanî em jî xwe bikine bela yanî te dît bê goman yanî Seydayê Şafiî behse di dawiya qesîda Seydayê Mela Mihemed Emînê Heyderî Xwedê Teala rehma xwe lê bike anî ziman got çawa got 300 devê însan hebe di her devekî de 300 ziman hebe ji yekî milyonekî bêguman mirov nikare heq û pesnê pêxember eleyhi selatu weselam bidê lakin me hewl da ku em xwe li meselê bikine bala belkî ema em jî bikevine ber şefaeta pêxember de eleyhi selatu weselam inşallah. جزاكم الله خيرا سيداي من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سر.